Maybe the mass finish 10:30. Yes, 10:30 roughly. I'm not sure. 10:30? About 10:30. 10 o'clock maybe start. 10:30. 10 past 10:30. 10 past 10. Kelar misa sekitar 10.30 ya? Kelar misa. Ya. Ya, 10:30. Yeah, we have to starting here and go to Blitma.